Sou, an domadder häerzlech wëllkomm bei eisem Let's Test vu Rocket League. Ob dat doten e Let's Play gëtt, dat entscheet dir. Maacht en Daumen erop, wann der dat wëllt, oder schreift et an d'Kommentarer. An ech géing soen, mir schwätzen net laang ëm den héisse Bräi a fänken direkt un mat der éischter Partie vu Rocket League. Sou, an do si mer och da scho bei eisem éischte Match. An ech hoffen, mir gewannen. Oh, dat geet scho richteg zur Saach, dat do. Wéi der gesitt, musse mer mat deene klengen Autoen do de Ball an d'Goler bréngen. An dat ass richteg cool gemaach, dat do. Dat do gëtt kee Goal, dat do gëtt kee Goal. Ech sinn nach net esou gutt drop. Dat heescht, sidd mer net béis, wann ech dat nach net esou kann. Ech spillen e bësse méi Knubbauto wéi de Rescht. Oh, dat do hunn ech gutt gemaach. Oh, oh. Ah, dobäi ass et schon 1-0 fir déi aner. Sangsauerei. So, an direkt an d'Saach drun. Hopp. Voilà. An den Nandi Kass, deen der do gesinn hutt, dat sinn ech, esou heeschen ech op der Playstation. Hoppla! Oh, ech mengen, elo ginn ech e Profi. Elo ginn ech e Profi. Sou. An ech maachen dat nach direkt nach eng Kéier. Hopp, plaps. Hey. Komm, mir mellen eis direkt u fir d'Champions League, wëll ech gesinn, dat do, dat do kann ech, dat do kann ech. An ech hunn d'Schwieregkeet op normal agestallt. Hopplala. Ech mengen ech kann nächst Kéier Profi man. Dat do. Pardon, wann ech net ëmmer direkt schwätzen, mee ech sinn iergendwéi mega konzentréiert lo. Dat ganz flasht mech mega. Die ganz Atmosphär hei an. Hoppa! Dat do ass mein Element. Dat do ass mein Element. Ah, Merd. Ah, nee. E Goal fir déi aner. Ass net schlëmm. Mir sinn nach ëmmer vir. Da alle mat Vollgas drop. Voilà. Ah, Mann. Ech hätt sollte fueren, anstatt esou blöd ze kucken. Wéi der geséit, ech kann dat nach net sou gutt, awer ëmmerhin si mer vir. So, ech mengen, nee. Ja, ech mengen, déi aner huelen op, déi aner huelen op. Da lass mech da mol duerch. Dir misst mech gesinn, ech zucke grad bei all Stouss vum Ball mat. Ech wéilt am léifsten hëllefe goen. Ah. Hei, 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 los, mein. Dat war een aus mengem Team, deen huet dee wechgekickt. Wat ass dat eng Sau. Oh, wat ass dat eng Sau. Oh, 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 oh. Hey, lo, lo. Oh. Wéinstens probéiert. Allez, hopp, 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 hopp. No vir. So. Eiei, wat e Chaos. Wat e Chaos. An et ass en Ausgläich. Ech gi geckeg. Et ass en Ausgläich. Hei, lo muss ech ee maachen. Lo muss ech... Oh. Also... Nee. Bei dat dote Spill, dat mécht mech aggressiv. Ech mierke schon, wéi aggressiv ech ginn. Voilà, Goal. Ausgleich. Ja, komm, lo, lo, lo huele mer se. Hopp. An. Nach eng Minutt. Da geht man da aus der Face. Nee. Ah voilà, do hunn ech eng Trophäe gewonnen. An zwar Turbo. Ech wëss zwar elo net, ob dat elo gutt ass. Mä ech géing soen, all Trophäe ass mol gutt. Wo ass de Ball? Ja, ja. Also, den do muss man ranmachen. Voilà. An ech menge mir gewonnen. Ja, ech menge mir gewonnen. Ja. Voilà. So, an da ging es soen, gehen wir direkt an den nächste Match. So, a mir sinn direkt an der zweeter Partie. An dat ass an enger Hal. An ech hoffen, do si mer grad esou gutt. Hoppla. Ah, bal, bal, bal. Hoppla. Ech fannen de Ball net ëmmer. Wat? Oh, déi Sau. Dat do gëtt kee, Jongen, dat do gëtt keen. So. Pardon, wann ech net vill schwätzen, mee wéi gesot, ech sinn ëmmer konzentréiert. Ech wëll natierlech net verléieren. Ech mengen, dat maache mer och net. An ech géing gären e Goal schéissen, wann ech de Ball géing kréien. A wann... Sou, sou, a lo... Ah, dat do gëtt een. Oh Mamm. Potto. Ech géing soen, dat war e Potto. An dat dote Spill, ech kann iech soen, dat mécht richteg Bock. Dat mécht richteg Bock. Weider ze spillen. Dat do, dat war Tor des Monats. Do sinn ech mer sécher. Dat war Tor des Monats. Hopp. Hey. Ëmmer dech mech mar mat Goler. Dech mech mar mat Goler. So, dat soll mol een noman. Hattrick. Dat soll mol een nom. Man. Ass de Ball een? Ah, do. Bon, dat do war zwar lo fies. De Wolfman hätt kéinten de Goal maachen an do hunn ech him de Ball geklaut. War eigentlech vu menger Ekipp. Hätt him dat kenne gënnen, awer ech war elo e bëssen egoistesch. Deet mer leed, Wolfman. Dobäi krute mer nach an der leschter Partie Teamplayer Auszeechnung. Ech mengen déi kréie mer erëm ewechgeholl, well dat war net ganz Teamplayer méisseg. Ja, laanscht de Ball, awer esou eppes vun laanscht de Ball. Ja, da géi aus der Féiss. Andikas. Oh, dat do gëtt e Goal. En Chipper. So. Ech mengen ech war grad zerstéiert ginn. Ah, do huet de Wolfman endlech e Goal gemaach. An ass hien och mol zefridden. Wann dee eragaange wär. Oh Mann, Mann, Mann. Get out of face. Kann een och zu 4 a 4 spillen, also 4 géint 4. Mee et ass schon zu 3 mega Chaos hei op dem Feld. Ech well net wëssen wat dann ass. Kann een awer och 2 géint 2 oder 1 géint 1. Ui. Ja. Anstatt dat ech mol op der Mauer fueren, hätt ech sollte mol oppassen. Ja, 30 Sekunden. An dann ass eis éischt Let's Test Folge och schon eriwwer. Wann der wëllt, datt dat doten e Let's Play gëtt an dass mer zesummen eng Saison spillen oder online spillen, da gitt mer en Daumen erop. Sou, an ech géing soen, mir gesinn eis dann am Endscreen erëm. Dat war et vum Let's Test. An dann bis dann. Ciao. Sou, dat war et vun eisem Let's Test vun Rocket League. Wann et iech gefall huet an dir wëllt e Let's Play dovunner, dann gitt en Daumen erop, abonnéiert mech wann der kee Video wëllt verpassen an lo kënnt der nach lénks de Video 1 vun Minecraft kucken a riets de Video 2 vun Minecraft kucken. Ech wënschen iech nach vill Spaass dobäi an bis dann, ciao.